أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia malulem sa kanu langun-langun u manga tagapeda, pamakikineg endu pagilay sa kanu nia programa tanu a ingalanan sa Ungangan nu LBO, League of Bangsamoro Organization. Saguna ba nia gay na Salasa, na nia sia pakaprograma na mana su UNIPAD, United Youth for Peace and Development. Samaya nia na nia ku katagapeda saguna, makambitiala sa kanu maudu atawa ka topic tanu saguna na mana su sia sa Committee on Dawah and Education nu UNIPAD, mana si Ustadz Haris Abdul Karim, isa sekanin Kulliyatus Shariah, isa bun sekanin nakapasad sa Juniat Cotabato. Bali, unan a di nami pan kaludsuan i mangambitiala tanu saguna, na su ingalan nu leadership u UNIPAD, panguluan u National President, a mana si Dr. Rahib Elqutub, endu su ingalan nu Executive Council, na ipedsampay nami su salam ami endu sukur ami sa kanu leadership u League of Bangsamoro Organization a panguluan u presidente tanu a mana si Brother Hashim Manticayan, endu su Supreme Council Chairman a mana si Engineer Tungku Tantakan. Ipedsampay nami su kami a sukur endu sasala sa kanu leadership u LBO, makataman sa kanu executive members nu LBO, saguna ba nia nakauma den i kadakel a member organization nin sa labi 100. Alhamdulillah, na ipedsampay nami sa kanu su sukur endu su salam nami sa kanu langun-langun. Magidsan i sia sa Zoom, magidsan i sia sa Facebook, na pedsalamen nami sa kanu. Saka maitu bun na pedsalamen nami na su manga tagapeda nami sia sa UNIPAD. Labi lawan su region nami atawa ka chapter nami a lu sa mawatan a benal, mana lu sa National Capital Region, sia sa Manila, Metro Manila, panguluan u regional coordinator nami, iganat pan kagay antu na pangingidsa den silan sa uras nia ba programa. Mana si Brother Tamim Mahmud, nakabase sekanin sa Taguig. Saguna ba nia na pamakikineg silan, na pedsalamen nami sekanu, makataman sa kanu manga taga-Brani Kasambrag, na pedsalamen nami sekanu saguna. Endu su ped pan a manga taga-Peran nami sia sa ped a nia a region, ped a manga provincial chapter, pedsalamen nami sekanu langun, mamakikineg kanu, mamakikineg kanu, magidsan sia sa FB, ka saguna ba antu na pagdiskasen tanu i makapantag sa kangudan a nia. Su kanu kapegkailay nu Islam lun, endu su history nin sa magidsan i timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su nanguna a manga nabi. Na pagdiskasen tanu saguna, endu pagdiskasen tanu bun i ngin-ngin i nauma tanu sia sa ulipan a nia, makapantag sa kinatambing sa kinasunggud a kapanuntulan nia sa tidtu-tidtu a kailintad sia sa kanu dapa tanu a Mindanao, atawa ka Bangsamoro, endu su kapanuntul sa mapia a tidtu-tidtu a kagkapia nu uyag-uyag sa lekitanu a Bangsamoro. Saguna ba nia na ipakilala ku salkanu su tagapeda ku sia sa Committee on Da'wah, mana si Ustadz Haris Abdul Karim, sekanin i muna-muna makadiscuss sa kanu topic tanu saguna, Youth in Islamic History atawa ka Youth in Islam. Saguna ba nia na nia den sekanin, kalujuan nin na discuss salkitanu su ngin ba i kapegkailay nu Islam sa kanu pidtalu a kangudan, endu ngin ba i kahatagan sia sa kanu society su pidtalu a manga kangudan. Nia ba i kadakelan sa kanu membro nu UNIFAD a kangudan. Bali nia den si Ustadz Haris Abdul Karim. Ustadz. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي جعل الاتحاد والاتفاق بعزة الأمم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فيا معاشر الأحباء، فالسلام الله عليكم ورحمته منه وبركاته. Paganayan nu na kadsukur sa kanu Allahu Ta'ala ka nakapamagilaya tanu sa saguna a nia a malulem sa magidsan i mawatan masiken su mawatan apia nin kaaden i sia bu kabuki sa kawang-kawangan na pakadsampaya tanu. Ikadua, na su kadsukur sa kanu Allahu Ta'ala kanu entu ba a manga limu nin salkitanu. Sa nan a limu a ipapenggedam, ipapenanam u Allahu Ta'ala salkitanu na magidsan i magabi enggu su malem. Na ya bu ya nin maana na kauntung nu taw sa kanu namba a limu a ipapenggedam, ipapenanam u Allahu Ta'ala salkanin, na amaingka su taw ka makadsukur sekanin. Entu ba i maka-response nu ulipen sa kanu nangaden salkanin, kanu manga limu a di kagaga pembilang a ipapenggedam, ipapenanam u Allahu Ta'ala kanu ulipen nin a dikena papedsambian. Di papedsambian u Allahu Ta'ala, ugaid na amaingka ya manggula nu taw i edsukur sekanin sa kanu entu ba a limu, makin pan pagumanan u Allahu Ta'ala i entu a ipagenggay salkanin. Ya dalil, na kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an sa tig u Allahu Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid." Amin tig u Allahu Ta'ala ka edsukur su ulipen ku sa kanu nganin a limu ku salkanin, a magidsan i manaut matiwalu, magidsan i limu a kagedam nin atawa ka kananam nin sia sa kanu magidsan i magabi enggu su malem, aw la azidannakum, na pagumanan ku tig u Allahu Ta'ala sa dikena matag pakaisa. Taman a sia pan su ngiawa nu taw sa kanu badan nin, na pirmaminti, minutus-minutus makauma sa kanu taw i ambay-ambay nu limu nu Allahu Ta'ala kena sa surga. Ugaid na ya den menem malugi a taw na nakagedam, nakananam sa kanu limu, aw na apia su sukur nin sa kanu Allahu Ta'ala na di nin karesponsan su entu a limu mamis a nagedam u taw. Na da di makadsukur kanu Allahu Ta'ala. Na ya ulian na ayatan antu, "Wala in kafartum inna adhabi lashadid." Amin tig u Allahu Ta'ala ka su ulipen magidsan i makagedam sa mamis atawa ka tumala sa batalu ka di nin makalem su Allahu Ta'ala, saben-sabenal tig u Allahu Ta'ala kasiksan ku a nia na pendes atawa ka pidtataban a mapasang. Sabap lu manga pagali nami, manga lukes nami, manga lusud sa tian sa kanu agama tanu agama Islam, tu ba sa bitiala na kaka ku a nia ustad, a ya nin maana na ka-discuss tanu atawa ka kambitiala tanu sa saguna a gay i pedtalun a nia a daurus shabab fil Islam. Ya maitu na su role nu kangudan, ngin i sandeng nu Islam sa kanu pedtalun a kangudan. Sabap lu manga pagali ku, manga lusud sa tian sa kanu agama tanu a agama Islam. Nia ba migkasela-sela i kinasandeng nu Islam sa kanu pedtalun a kangudan, kagina amaingka madala su namba na mapakay a edtalun sa namba, tig u manga ulama, i taldas u ya nin maana na maginged atawa ka madakel a taw. Ngintu ka namba i taldas? Apia pan ya tanu bu ilain su wadzanan atawa ka kinailay ni Hasanul Basri sa pedtalun a nia a kangudan a nasisita na di mapitas magidsan i ukit nu kapagagama, ukit u ya nin maana na jihad fi sabilillah, ukit a kalaguy nu kagkabagel u agama sia sa inged. Na ya palibasan ni Hasanul Basri, na ya nin nadtalu makapantag sa kanu manga nguda ba nia i kaimportante nin, na tig nin sa law kana al-watanu jasadan, lakana ash-shababu qalban, idha saluha ash-shababu saluhatil mujtama, wa idha fasadati ash-shababu fasadal mujtama. Ya palibasan a nadtalu ni Hasanul Basri, sabap sa kanu kinaimportante nin sa pedtalun a kinabibia, kinaulang nu Islam sa kanu pedtalun a tumampal sa kangudan atawa ka pedtalun a manga nguda. Na ya nadtalu ni Hasanul Basri, na umana butin ka su dunia, ka ya nin maana na aden sa kanu dunia i taldas atawa ka lawas, lakana ash-shababu qalban. Na sabap tig nin sa kaimportante na manguda, kaimportante na kangudan sia sa kanu dunia, na ya tig nin mabalung u pusung nu dunia. Ya mabaluy a ya nin maana na pusung a dunia ba nia, na nia ba manga nguda nia. Nia ba manga nguda nia. Upama bu tig i Hasanul Basri ka aden lawas u dunia, na ya umbalen atawa ka maaden a mabaluy a pusung nu entu ba a dunia na su kangudan. Ya nin maana na nasisita i kapipia atawa ka nasisita tidtu a pinarihala nu Islam i pedtalun a nia a kangudan. Ya saguru entu a kadtalu ni Hasanul Basri, na tig nin sa idha saluha ash-shababu saluhatil mujtama. Amaingka tig nin ka kangudan ba nia ka egkapia. Amaingka tig nin ka su kangudan, ka ya nin maana na mapia i adat betad nin, mapia su ya nin maana na kapamikir nin, na ya man tig nin manggula na maginged ba nia, na egkapia. Egkapia su maginged, egkapia su kangudan, lu bun mamunut i kagkapia nu madakel a taw, magidsan i matua atawa ka manguda, atawa ka tumampal sa kanu manga wata. Ugaid na pinapagikug nin mambu sa tig nin wa idha fasadati ash-shababu fasadal mujtama. Ugaid tig nin na kaingatan, tig i Hasanul Basri. Amaingka tig nin ka mabinasa i kangudan ba nia, amaingka di ipalamantag, di ibangangasip su manga kangudan, na ingatan tig nin ka nan bun ba endaw den i kabinasa nu manga kangudan sabap kanu di, ya nin maana na di kapalamantag sa kanila, na ingatan tig nin ka amaingka mabinasa i akal a kangudan ba nan, na san bun ba tig nin munut i kabinasa nu maginged atawa ka madakel a taw. Ya nin maana na entu ba i kaped a sandeng. Entu ba i kaped a sandeng nu Islam sa kinaimportante kaped kanasisita sa kanu pedtalun a manga kangudan. Ya entu ba i kaped, sia sa kani Sayyid Qutb, isa i nia a mama a ya nin maana na mabagel mambu i lekanin a paninindegan. Taman sa ya nin maana na apia nin ka aden i nabilanggu pan sa kanin na edtalu bun sa bantang. Na ya nin nadtalu makapantag sa kanu kinaulang nin atawa ka kinabibia nin kapaparihala sa pedtalun a nia a kangudan. Na tig nin, innal ummata dhata qiyadatin la yaqumu illa ala aktafi shababiha wal hikmatu ala shuyukhiha. Ya kadtalu ni Sayyid Qutb, sabap tig nin sa nasisita tig nin na makapalamantag su kangudan. Nasisita tig nin na ya nin maana na maparihala sa mapia su manga nguda atawa ka kaantisan i kapipia sa kanilan. Na ya nadtalu nin, saben-sabenal tig nin su madakel a taw, saben-sabenal tig nin su umma, su umma Muhammadiyah, su umma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aden tig nin timpu a mabaluy a leadership atawa ka mabaluy a kaunutan. Na di tig nin makatindeg su entu ba a papedtindegen a ya nin maana na aden sa kanilan i pangulu, illa ala aktafi shababiha. Ya tabia tig nin a katindeg nin sa mapia, ya tabia tig nin a kasangkad nin sa mapia, na lu tig nin makasangkulay, lu makapamusay, ya lu makapamusay tig nin na su kadakelan sa kanu manga kalangudan, kadakelan sa kanu manguda. Ugaid tig nin, na di ilidu sa ginawa i maya manguda langun na da den tumambing sa maya akal, aya nin maana na katutulan a dikena tig nin sa tutup pakaskay. Enduken, wal hikmatu ala shuyukhiha, makapantag sa kanu awid a akal aya nin atawa ka katulangedan. Da dikena tig nin pakakit, ka namba tig nin i pedsapuat na su manga kalemudan, na aden bun sa kanilan tig nin su katulangedan, ugaid tig nin na pagilutan su katulangedan sa nan pamun tig nin su manga lukes. Nan pamun tig nin su manga matua a pakatambing amaika tig nin ka ya mambitiala tig nin sa tutup i pedtalun a katulangedan. Sabap lu manga pagali ku, manga lusud sa tian sa kanu agama tanu a agama Islam. Nia ba i kaped a sandeng nu Islam sa pedtalun a nia a kinaulam atawa ka kinapipia sa kinailay sa kanu pedtalun a kangudan. Upama bu ka kakalendem tanu su tudtulan sa kani Abu Qudamah. Sabap sa sekanin aya nin maana na isa mambu a mapia i leadership nin a mama sa timpu a manguda pan sekanin. Taman sa kanu wata a mapia bun mambu i akal nin a wata, mapia bun i tarbiya nin a wata, kanu timpu a kinasugu salkanin sa kambunua lu sa dalpa sa Rum. Isa a gay, guna masugu si Abu Qudamah, sa maya Abu Qudamah dalem a nakatalu gay saguna, na ipedan a makan su manga taw a bamangatu kanu satru nu Islam lu sa dalpa sa Rum. Na ya maya problema Abu Qudamah na seka sa maya i nasumun atawa ka nasugu sa maka-reinforce kanu manga taw a bamangatu. Ka su manga taw tig nin lu sa dalpa sa Rum na ipedan silan na makan. Da makan nilan, da pan mainum nilan sa dalem a nakatalu gay saguna. Na ngin i pinggula ni Abu Qudamah, minangay si Abu Qudamah sa dalpa sa Rum, sa ya nin pinggula na inangayan nin atawa ka linimpulsan nin su manga taw a bamangatu kanu Islam, sa tig nin sia uli kanu muna, edsunud kanu muna lu sa kanu manga dalpa nu. Katawan ku tig i Abu Qudamah i dalem a nakatalu gay saguna, lasay lu masay i nanggula nu, ka da nakan nu atawa ka da nainum nu, a magisan i embalangan a pangangkanen atawa ka embalangan a panginginumen. Malengkas ka tudtul. Dalem a nakatalu gay na minatu mambu si Abu Qudamah, embunua sa kanu kuntra nu agama manga kapir lu sa dalpa sa Rum. Dalem a nakatalu gay mambu na su pinananggit i Abu Qudamah a makan u manga taw a bamangatu. Dalem a telu gay na naiped su mainum nu taw a bamangatu a tagapeda ni Abu Qudamah. Nalidu den, tidtu a nalidu i ginawa ni Abu Qudamah guna silan kaiped na makan kanu dalem u nakatalu gay a kinambunua. Na ngin i pinggula ni Abu Qudamah, mimbalingan si Abu Qudamah sa dalpa sa Madinah. Sa ya nin pinggula, inipananawag nin sa kanu magisan i pagali nin atawa ka dikena nin pagali. Inipananawag nin sa kanu pagubay nin atawa ka masiken lu sa kanu walay nin. Ya pidtalu ni Abu Qudamah, saki tig nin na isa aku a nasugu sa, ya nin maana mabaluy aku a leader sa kanu manga taw a bamangatu lu sa dalpa sa Rum. Kagina tig nin kadakelan sa kanu manga taw sa dalpa sa Rum na ya nin maana na pagkuntra, di galilini sa kanu agama nu Allahu Ta'ala. Sinugu aku tig nin u mapulu sa ya nin maana na saki i maka-reinforce. Na ginugut aku tig nin. Katawan ku tig nin i penggulan antu na inugut ku tig nin kanu kaunutan ku. Endu tig nin inugut ku atawa ka alap-alap ku kanu pahala i ipagenggay nu Allahu Ta'ala kanu manga taw a manga mujahidin. Ugaid tig i Abu Qudamah na dalem a nakatalu gay saguna na ipedan kami na makan. Na ipedan kami na mainum. Na ya ku tig nin kinambalinga sia sa kanu inged tanu a dalpa sa Madinah, na kanasisita ku tig nin i tabang nu atawa ka kanasisita ku tig nin i limu a pakaganat salkanu. Guna makineg u manga taw sa Madinah, uman i isa na maya Abu Qudamah nia su lekami a tabang kanu manga taw a bamangatu. Nia su lekami a makainggay a makan atawa ka mainum nu manga taw a bamangatu, seka bu i matalun u panun i kasampay nin lu sa dalpa sa Rum. Na ngin i pinggula ni Abu Qudamah, kinuan nin entu ba, linimud nin su langun u inenggay nu manga taw, langun u manga tabang u manga taw. Ka uman i isa mambu na midtabang sa kani Abu Qudamah. Sa maya Abu Qudamah, sekami na di kami pakaangay sa field a pembunuan. Ugaid na itagu nengka tig nin Abu Qudamah sa ginawa nengka i apia di kami pakaangay, mana su tamuk ami, inggay nami salka, asal tig nin sia na di madakudak su kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di makailing sa trapu su sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinuan ni Abu Qudamah. Malengkas ka tudtul inipageda sa unta. Guna ipageda ni Abu Qudamah sa unta su langun-langun inenggay nu manga taw, magisan i pagubay nin atawa ka mawatan salkanin. Nakakineg pan kanu sangalian ni Abu Qudamah, na midtabang sa kani Abu Qudamah. Malengkas ka tudtul, na guna belu den si Abu Qudamah, pedsangul den si Abu Qudamah sa dalpa sa Rum. Na ngin i nanggula, napenu na makan, napenu na mainum su unta a pigkudan ni Abu Qudamah. Ugaid na aden ba nia sakataw a babay nakaulian, nakasing, nakandadalis su babay, sa ya pakambayuk-bayuk nu babay sa kanu ginawa nin. Saki bun den tig nin i babay a da den katagan nin. Saki bun den tig nin i babay a da den kasiasiatan nin. Ngintu ka da kasiasiatan nin? Ya kadtalu nu babay, ya ku tig nin kapedtalu sa da den katagan ku, madakel tig nin sa pagubay nami sa dalpa sa Madinah i nakatabang sa kani Abu Qudamah. Madakel tig nin kanu kilala nami i nakatabang sa kani Abu Qudamah. Ugaid tig nin na saki tig nin na da den katagan ku tig nin a babay ka da bun den tig nin nakatabang ku. Malengkas katutul. Malegan den pakauma si Abu Qudamah kanu tumpangan nu walay nu entu a babay. Da den malengkas a napagitung nu babay. Ya tabia na limudep su babay sa kanu kuartu nin. Ka ya nin tinebped a dua. Ya tinebped nu babay na su buk nin. Sia sa kaped a riwaya na nia ba a buk a babay na taman a umul nin. Na nia pan ba i ikadua, liu sa kanu kinatebped lun kanu endaw i kinambata lun, na nia pan ba i ya nin maana na kinatebped nu babay sa kanu nia ba a buk nin. Tidtu sangat a pagulaman nu babay. Ugaid na guna su da nakatabang nin, na da nin pakinuguni, ka ya nin maana na tinebped nin su buk nin antu. Guna matebped nu babay su buk nin na sinulapid nin, pinaluti nin sa dua kasulapidan. Guna pedsagad si Abu Qudamah tinawag nu entu a babay. Tig nin, Abu Qudamah, saki bun den tig nin i babay a da den katagan nin, da den kasiasiatan nin ka da tig nin nakatabang ku tig nin sa leka. Katawan ka i pakanasisita ka katabang, na da tig nin nakatabang. Ugaid tig nin, Abu Qudamah, na da tig nin katawan ku i tabang ku sa leka ka miskinan aku bun. Nakakalugay mambu tig nin saguna da aku bun tig nin makakan. Ugaid tig nin, Abu Qudamah, na su Allahu Ta'ala na gailay nin i katatamanan ku, na ya ku sia tig nin katawan na makatabang ku sa leka na buk ku a nia sinulapid ku sa dua kasulapidan. Inidsa ni Abu Qudamah. Tig i Abu Qudamah, kagina ka nan ba i bagenggay nengka sa laki na buk nengka, na ngin i pakaidan ku atawa ka patagan ku sa buk nengka anan? Na ya pidtalu nu entu a babay, tig nin, Abu Qudamah, asal tig nin na su Allahu Ta'ala katawan nin sa pamusungan ku, ya nin maana asal galilini aku sa galebekan a nia. Na satiman tig nin anan a buk ku a sinulapid ku na asal a madtalu aden pakatabang ku na apia tig nin ya nin bu magaga i iket nengka tig nin kanu asad u busug nengka, na madtalu bun tig nin su Allahu Ta'ala katawan nin i saki a midtabang. Tig i Abu Qudamah, ikadua sulapidan, ngin i pakaidan ku? Tig u entu a babay, Abu Qudamah, tig nin sia na ya ka tig nin pakaidi sa satiman anan a buk a sinulapid, na apia tig nin ya nin bu magaga i itapes nengka atawa ka ibetay nengka kanu unta nengka, amayka tig nin ka ya den manggula i panaled nengka na kuntra na agama. Kinua ni Abu Qudamah i entu a buk. Taman sa ininggula ni Abu Qudamah su papata nu entu a babay, iniiket nin kanu asad u busug nin, endu inipametay nin sa kanu unta nin, amayka kateden sekanin nu kuntra nu agama. Malengkas katutula pedsangu den si Abu Qudamah sa dalpa sa lu. Na lu den sa kanu tumpangan u lalan na nadsumbak i Abu Qudamah, nailay ni Abu Qudamah i dua kataw a nia a mama atawa ka dua kataw a wata pendadalemet. Guna nin kasagadi na midtineg su sakataw a wata. Tig nin, Abu Qudamah, endaw ka tig nin pagangay? Tig u entu, tig i Abu Qudamah, belu aku tig nin sa dalpa sa lu, ka ipedsigil ku tig nin i langun a nia ba tig nin pedtapiken ku a nia lu sa kanu manga taw a bamangato ka dalem a nakatalugay tig nin saguna da silan makakan. Ya pidtalu nu entu a wata, tig nin, Abu Qudamah, pagunut aku. Tig i Abu Qudamah, da ka tig nin pagunut ka matag ka makalingasa, wata ka, na ped ka pan a mabaluy a problema nu manga taw. Ya pidtalu nu entu a wata, Abu Qudamah, tig nin, katawan ku i endaw tig nin i kauma nengka sa dalpa sa lu ba anan, na busugen ka na kuntra, bengelen ka na kuntra, na saki tig nin paunut aku tig nin, Abu Qudamah, ka saki nengka i pagkuda san tig nin sa sangulan a unta nengka. Apia tig nin ya den manggula i makauma tanu tig nin lu sa dalpa sa lu, busugen ka na kuntra na saki muna i masugat. Na ya ku tig u wata tumu i saki i muna matay sa leka, ka aden antu tig nin na saki na da pan mungkin tig nin makangguna ku madakel a taw. Seka tig nin na madakel pan i makangguna nengka kanu madakel a taw. Na ngin i nanggula, kinua ni Abu Qudamah. Guna silan makauma sa dalpa sa lu na da den ba pelis u bitiala nu wata. Ka binusug silan na kuntra, di pakaimaman atawa ka di gatulud i ganggula ni Abu Qudamah sa kinabusug u kuntra sa lekanin. Na malengkas katutula, na entu ba i nanggula, guna silan pembusuga, taman sa ya den banuli lu sa kanu kapamusug u kuntra na su wata. Sia sa kaped a tudtulan na nakadua atawa ka nakatelu makabusug i nia ba a wata. Lu kanu ikatelu a kinabusug u wata ka uman sekanin pagidtug pembengel kanu busug, na gailay nu wata, gailay ni Abu Qudamah i gasugat su kuntra nu agama. Makandadalalis atawa ka makandatawa su wata. Guna su maitu na ikatelu den a kinaidtug u wata kanu asad u busug na naunanan su wata. Guna kaunani su wata na nasugat. Kaped a tudtulan na sia nasugat sa kanu pageletan u kilay nin su wata. Sia menem sa kaped a riwaya na sia nasugat i nia ba a wata sa laleb. Na ngin i nanggula nu wata, na ulug su wata kanu timpu a kapagkuda nin. Guna maulug a natulungan ni Abu Qudamah i wata nia a naulug taman sa nasugat pali a masela. Na ngin i pinggula ni Abu Qudamah, mimbaba sekanin ka inidsan nin su wata. U ngin ba i gagedam u wata, dsa bu ka makadtatawa, dsa bu ka makaulian. Inidsa ni Abu Qudamah, ngin tig nin i sabap nin kapakadtatawa ka? Endu tig nin ngin i sabap nin kapakaulian ka? Ya pidtalu nu wata, Abu Qudamah, tig nin, katawan nengka tig nin i kapagkaulian ku. Na ya ku tig nin sabapan a kapagkaulian, na da bun den tig nin sa gay a kinandadalek ku i da aku tig nin makapagetaw kani ina. Ya tabia tig nin na saguna pan a gay. Tig i Abu Qudamah, ngin i sabap nin tig nin kapakadtatawa ka? Katawan nengka, tig u wata, ya ku tig nin kapagkatatawa na uman aku tig nin pagidtug kanu asal u busuk, na gailay ku tig nin i kasugat. Na mana ku tig nin gailay su kapendatu nu Qur'an endu su hadis nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid tig ni Abu Qudamah, pidsa nin ka aden i gimanata ku sa ganatan. Na da aku tig nin makapagetaw kanu lukes ku, na kena den tig nin problema. Ugaid tig ni Abu Qudamah na amay tig nin ka embalingan ka den sa dalepa sa Madinah, na edtalu ka bu tig nin kani ama atawa ka kani ina i da den su wata nengka a nasahid. Na ka a nasahid sa kanu kinaatus embunua sia sa dalepa sa Rum. Na ya pidtalu ni Abu Qudamah, di ku tig nin katawan u entain i ina nengka, entain i manga pagali nengka sa dalepa sa Madinah. Ka nan ku tig nin sekanin edsumbak sa tumpangan a lalan. Na ngin i pidtalu nu entu a wata, Abu Qudamah, tig nin, katawan nengka u entain i ina ku, entain tig nin i babay a minenggay sa leka sa buk a dua timan a sinulapin, na entu ba tig nin i ina ku. Edtalu ka kani ina, na di nin tig nin lidun i ginawa nin sa da nakadtabang nin sa kanu manga taw a pamembunua sia sa dalepa sa Rum. Da tig nin nakadtabang i ina ku. Ugaid tig nin na su umul nu wata nin i nakadtabang nin. Edtalu ka kani ina, tig nin na di nin lidun i ginawa nin, ka saki tig nin i pengapa kani ina lu sa ludep a surga. Na ngin i kakua sa kanu entu a tudtulan tanu, kakua lu i ya nin maana na kinatarbiya sa kanu wata. Entu a wata na tinarbiya atawa ka entu a manganguda a dua kataw na mapia i tarbiya nilan, mapia i ya nin maana na kinatarbiya sa kanu entu a manga wata. Ikadua, na si Abu Qudamah na su lekanin a leader, na apia pan ya nin ka aden i manaut manguda sa lekanin, na inipananagu nin sa ginawa, atawa ka ya nin maana na inipalamantag nin su bitiala nu wata sa lekanin. Bitiala nu manguda pan sa lekanin, kinua nin intu atawa ka initagu nin sa kanu pamusungan. Sa entu ba i amal nin, pinaunut nin su entu a wata, sa ya nin maana na lu sa kanu kinaatus lu sa dalepa sa Rum. Sabap lu, na kaped i nia, embalinganan tanu i mauddu tanu antu a ya nin maana rule a kangudan a nia. Entu ba i manga kaped a tudtulan atawa ka na mabali a tuladan a bayanan sia sa lekitanu sa kinailay nu Islam sa pedtalun a nia a kangudan. Na entu ba, nasisita na su manganguda na mapia atawa ka ipalamantag silan, ka silan i ya nin maana na gabaluy a taleda sa inged tanu. Amayka mabinasa silan, amayka di katiakapan sa mapia, na kadsabapan a kabinasa nu inged. Sabap lu, na nan bun ba i kaped a papata nu Islam sa lekitanu, kaped antu a kadtalu ni Sayyid Qutb, na tig nin sia, "Antum shababul yaum wa rijalul ghad wa qaidul mustaqbal." Katawan nu tig nin i kapalamantag kanu manga kangudan, atawa ka kapangangasip sa kanilan, ulaman sa mapia silan, ka tidtu man a ya nin maana su manga tumampal sa kangudan, magidsan i babay enggu su mama, na tidtu a inulaman na Islam. Entu ba i kinailay lun, maya antum shababul yaum, sekanu na mapakay edtalun panudtulen sa maya manganguda kanu saguna. Na kagina tig i Sayyid Qutb ka manganguda kanu saguna. Uman i isa na antisan nin i palangay nin. Uman i isa na antisan nin i adat betaw nin. Endaw tig nin sabap? Aden antu tig nin sia na mabaluy a tidtu a mama kanu pasad kanu a mama tig nin sa namagan. Wa qaidul mustaqbal. Taman tig nin sa maaden kanu a mabaluy a leader atawa ka kaunutan nu manga taw sia tig nin sa kanu mauma a manga timpu. Ya nin maana, na nia ba i kaped a nia a kapagulam sa kanu kangudan, magidsan i babay enggu su mama, na nan ba i bagapasen na Islam anan, atawa ka nan ba i ya nin maana a kaped anan a sandeng nu Islam sa kanu pedtalun a kangudan. Kanu nasisita, atawa ka kaulaman sa mapia su manganguda, tidtu a pinarihalan nu Islam. Ya nin maana na kaped i nan a pamakutan a linabit nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na su manga kangudan. Sia sa kanu hadis a nakaukit sa kani Abdullah ibn Abbas a wata magali nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ya nadtalu nu Nabi a andang a labing sa tangila tanu a dalil, na tig u Nabi, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Pamakuti nu, tig u Nabi, sekanu a manga taw. Na pamakuti nu su lima timan sa gagalu na di pan gumia lima timan a gagalu na di pan pakatiguma. Na ngin i ikaisa, tig nin, "Shababaka qabla haramika." Pamakuti ka i kanguda nengka, seka a manguda na sinugu ka nu Islam sa pamakuti ka su kapia nu lawas nengka, Pamaguti ka su kabagel nengka, pamaguti ka su kanguda nengka, sa unan pan a di ka pedsakit atawa ka di ka pan pegkatua. Ya nin maana na sia tanu ba ilain, ya nin maana na kinasugu sa kangudan a nia sa pidtalu a kabibia nilan sa kanu badan nilan, iganat sa kanu lawas nilan. Endaw sabap, kagina silan i mabagel tig u manga ulama a pebpusay atawa ka pedtanggung sa kanu agama nu Allahu Ta'ala, kagina silan i manga nguda. Na maitu ba sa bitiala tanu kagina, parti sa kanu ungangen a nan su manga lukes tanu a gasanden tanu, a bilang pakatambik sa lekitanu, papedtitu sa lekitanu. Ugaid na ya taldas a pedsapuat sa kanu, ya nin maana na agama tanu, atawa ka papedtindeg lun na nia ba su manga kalangudan. Na nasisita tig u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na su manguda kapamagutan nin su kapia nu lawas nin sa simba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa unanan pan a di sekanin pegkatua. Enduken, kagina mas importante i kapamagut u manguda sa kapia nu lawas nin. Kagina embida na upama ka ya ilain su simba sa kanu Allahu Ta'ala. Embida i ya nin maana na kapia na simba sa kanu Allahu Ta'ala nu manguda endu su matua. Aden antu na su manguda na mapia pan su kapekas-pekas nu badan, kinambantuk u lawas, ugaid na amaingka su matua mambu na aden antu na pakanggalebek bun kanu manga simba sa kanu Allahu Ta'ala, ugaid na aden antu na ya kambidayan, na aden antu na kanggula pamun, ya nin maana na aden antu na malubay su qalb, dikena den mana tindeg u manguda atawa ka dikena den mana kanggalebeken u manguda. Ya antu ikadua a pidtalu na Nabi, wa sihhataka qabla saqamik, pamagutan su kapia nu lawas, pamagutan su kakundisyun u lawas nu manguda. Unan pan a ya nin maana na di sekanin pedsakit atawa ka di pan gauma na pedtalun a nia a dalu a manga bataluan a pakauma sa kanu taw. Ya ikatelu, wa ghinaka qabla faqrik, pamagutan u manguda, upama nin ka sekanin ka manguda, na pamagutan nin su kadakel u tamuk nin, pamagutan nin su kadakel u ya nin maana na pilak nin atawa ka tamuk nin, sa unan pan a di makauma sa kanu taw i kakamiskin. Kagina ya makalidu sa ginawa na upama nin ka su taw antu ka ya nin maana na da nin pamaguti, na kaped i naizan nu Allahu Ta'ala kanu taw. Ugaid a amaingka pinamagutan nin, na minutos-minutos, segundo-segundo, makauma sa kanu taw antu i ambay-ambay nu limu nu Allahu Ta'ala ganat sa surga. Na entu ba, ya den barauntung a manga taw, na aden manga ya nin maana na inenggan nu Allahu Ta'ala sa kapia na manggiginawa, inenggan nu Allahu Ta'ala sa kapia na uyag-uyag, inenggan nu Allahu Ta'ala sa kapia na kadadalepa, aw na pinamagutan nin. Sa sia nin pinamagutan sa simba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina manga taw ba nia a malu mawasa-wasa, ya nin maana na kanilan a kapaguyag, na nan ba i nakauntung a manga taw. Nakauntung a manga taw, kagina pakasimba su badan, pakasimba su tamuk. Na nan ba i mas kalinian nu Allahu Ta'ala. Ugaid na ya makalidu sa ginawa na amaingka ya nin maana na mawasa-wasa su uyag-uyag u taw, ugaid na di nin magastu atawa ka ya nin maana na di sekanin makasimba kanu Allahu Ta'ala. Na makain sa kanu tudtul, kanu timpu nu Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, isa a gay mindadalakaw su Nabi Allah Isa. Guna pendadalakaw, na gaipan nu Nabi Allah Isa i lebeng a nia a nasagadan nin. Guna nin kasagad i lebeng a nia na mindadalis atawa pakadtekik-tekik su taw nu lebeng. Lu den sa kanu kapedtekik-tekik nu taw nu lebeng atawa ka lebeng antu na nagaip sekanin. Sa ya pakandadalis nu taw nu lebeng a nia ba, tig nilan na dua kabuku. Nagaip su Nabi Allah Isa mindua sa kanu Allahu Ta'ala, kagina ya inenggay nu Allahu Ta'ala a mu'jizat, kategelan, talent, kanu Nabi Allah Isa na amaingka ndua lu kanu Allahu Ta'ala ka pangenin nin embibiag i minatay ba na embibiag. Na ngin i nanggula, guna pedtaliman nu Allahu Ta'ala i dua nin na mimbibiag su taw nu lebeng. Guna nin ipembitiala tig nin, seka a taw nu lebeng, seka tig nin a mama na ngin i. Ka nia bun ba a kinasagad ku i ya nin maana na kandadalis ka pakadtekik-tekik ka. Ya kadtalu nu entu a mama a taw nu lebeng, katawan nengka tig nin Nabi Allah Isa i pakuburan a pidtataban a malibutan. Katawan nengka tig nin i pakuburan a da tagapedan nengka. Katawan nengka tig nin su pakuburan na ya nin maana langun a manga nipay a manga bisa na nan ba, na nan ba tig nin i kapegkalalis ku. Na ngin i nadtalu ni Nabi Allah Isa, tig nin sia, na ngintu tig nin ka ya nengka kadtalu na nia ba ka da dua kabuku? Katawan nengka tig nin Nabi Allah Isa, kanu timpu a bibiag aku sa liwawaw na dunia, pegkilalan aku sa mapia bun i laki a kapaguyag. Ugaid tig nin na ya problema na da nakagkapia aku sa kanu madakel a taw. Magidsan i manguda atawa ka matua pan sa laki, na di ku tig nin kalinian. Da nakagkapia aku, da nakapagungay aku, ya tabia tig nin na satiman a buku na tabu. Na upama bu tig nin ka na dua kabuku i inenggay ku, na malu ku tig nin magedam guna sa timpu kapegkakalebeng ku nia sa lingkab a kubur a nia i makatatakid aku. Na sabap lu manga pagali ku, manga lusud sa tian sa kanu agama tanu a agama Islam, na na entu ba i pelindungan tanu sa kanu Allahu Ta'ala, sa ya nin maana na manggula tanu i manga maitu ba a manga sipat na pinadsangilan nu agama tanu a agama Islam. Tembu sinugu su kangudan, sinugu su manga nguda a gumanat pan sa kabagel a lawas nilan sa simba sa kanu Allahu Ta'ala, endu su kapia nu pangeni nilan. Na ya entu ikapat atawa ka ya ikapat a linabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin sa wa faraghuka qabla shughlik. Pamakutan u manguda su timpu a dikena pan sekanin busy, ka aden timpu a makauma sa kanu taw i ka-busy nin. Na nia ba, kaped i nia sa kanu kinasugu sa kanu manguda a pamakutan nin. Aden san timpu a ma-busy ka den a benal. Kanu ika-busy nengka tidtu-tidtu a ka-busy. Amaika matay den su taw. Na ya den nakauntung a manga taw na su pinamakutan nin su uras nin kanu unan u di pan ka-busy. Ka amaika makauma si malakul maut, tidtu na ma-busy su taw. Labi pan u sakratal maut sekanin, apia si ama nengka pan, si ina nengka, si kaluma nengka i manawag sa leka amaika pedsakratal maut nengka. Da mapayamatag nengka sa kanilan, da mapansin nengka sa kanilan, da masagipan nengka sa kanilan. Ya nin maana na entu ba su tidtu-tidtu na kapagka-busy nu taw. Ya ikalima a pimbitiala nu Nabi, na tig nin sa wa hayatuka qabla mautik. Pamakutan u manguda su kapia nu lawas nin. Pamakutan u manguda su uyag-uyag pan sekanin sa unan pan a ya nin maana na di sekanin pepatay. Na entu ba ya nin maana a pinaingatan nu agama tanu a agama Islam a tidtu a kinatiakap. Entu ba i kaped antu a sangan u kangudan, kinailay lun nu agama tanu a agama Islam, na inimportante nu agama tanu a agama Islam. Sabap lu manga pagali ku, manga lusud sa tian sa kanu agama tanu a agama Islam, na entu ba i manga kaped antu a ya nin maana a kinasandeng lun nu Islam a madakel pan i lalu kamandu i nia a pembitialan. Ugaid na bilang tinagan tanu bu atawa ka ya nin maana na timbangan tanu sa maitu i rule atawa ka sangan u pedtalun a kangudan u ngin ba i palas, ngintu aden bun ya nin maana na kinaparehan nu Islam kanu pedtalun a kangudan atawa ka ngin i taman i level nin. Na entu ba mas importante a benal su manga kangudan sia sa kanu kinasandeng nu Islam lun. Endaw sabap? Kagina su kangudan na mabagel pan su lawas, mabagel pan su ya nin maana na badan nin, na entu ba i manga kaped antu magidsan i simba sa kanu Allahu Ta'ala. Sabap lu manga pagali ku, manga Muslim pamakikineg sa magidsan i sia gaukit sa kawang-kawangan. Na entu ba i kaped a ya nin maana a tuladan a bayanan tanu, na su manga tudtulan tanu a nalabit tanu. Sabap lu manga pagali ku, manga lusud sa tian sa kanu agama tanu a agama Islam, na aden isa a sia tanu ba timun, ya nin maana a bitiala tanu a nia, aden isa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig u Nabi, "Wailul liman ya'lam, wa wailul liman alima thumma lam ya'mal." Ya nin maana na gasugat sia ba su manga kangudan a magidsan i migkataw, nguda gataw, magidsan i babay enggu su mama, ya den nabinasa tig u Nabi a manga taw na su manga taw a migkataw sa timpu a manguda pan, na da nin pamakuti atawa ka da nin mun ipamandu su kataw nin. Na gaus a kinagkatua, na da nin makapamandu, da makangguna su lekanin a natawan. Na nia ba i manga kaped a nia a kinabagel a kinailay sa kangudan a nia, na madakel i nakasangan sa kanilan. Sabap lu, manga lusud sa tian sa kanu agama tanu a agama Islam, sia tanu putusan i bitiala tanu sa aden isa a mama a nakauma lu sa kanu Abi Darda sa ya nadtalu nu entu a mama, "Ya Aba Darda," tig nin, "hay," tig nin, "seka i ama ni Darda, na pangeni aku," tig nin, "sa leka sa indawan. Pangeni aku," tig nin, "sa leka sa wasiyat." Na ngin i nadtalu ni Abu Darda, "Da," tig nin, "makaindaw ku sa leka, seka," tig nin, "a mama. Ugaid," tig nin, "na udhkurillaha fis sarra'a yadhkurka fid dharra." Tademi ka, tig nin, su Allahu Ta'ala sia sa kanu timpu a mabagel pan su lawas, sia sa kanu timpu a da pan sakit nengka, sia sa kanu timpu a mapia pan i tindeg nengka. Tademi ka, tig nin, sama su Allahu Ta'ala, yadhkurka fid dharra. Kagina amayka tig nin ka luden kanu timpu a kagkatua nengka, luden tig nin kanu timpu a ya nin maana na kadsasakit nengka, luden sa kanu timpu a kagkalubay nu badan nengka, na su Allahu Ta'ala, tig nin, tumadem sa leka. Ya tig i Abu Darda, ikadua panutuma ku sa leka. Fa idza dzakartal mauta faj'al nafsaka ka ahadihim. Amay menem, tig nin, ka ya mambitiala i kapapatay ba nia, na apia pan, tig nin, seka ka manguda ka. Ka dikena bu, tig nin, ya papatay i matua. Apia pan, tig nin, seka a manguda ka atawa ka tumampal ka sa wata, ka ya, tig nin, mambitiala i ukit a kapapatay, na ya ka, tig nin, baluy sa kanu ginawa nengka na isa ka den sa kanu manga taw a pagukit a pedtalun a kapagkapatay. Sabap lu na bilang sia bu taman i muhadara tanu a nia, entu den ba i ya nin maana manga kaped antu a matag na timbangan tig a basa, kamandu i nia a pembitialan, maudu tanu a nia, daurul shabab fil Islam atawa ka rule, sangan u kangudan pantag sia sa kanu Islam, u ngin ba i buntal warna a kinasandeng nu Islam, na matag tanu na punsingan mandu a pembitialan, ugaid na sia ku bun tamanan, sia ku bun lenggenun su nia a bitiala tanu, sukran kanu kapia nu kinapakikineg nu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sukran Ustaz sa kanu entu a kinanggay nengka sa muhadara Islamiyah makapantag sa kanu rule nu kangudan, endu su katetuan sa kanu kangudan, kanu timpu nu manga nabi a nanguna sa, nanguna kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali, pasigin tanu guna, umanan tanu sa paidu, kagina madakel sa maya nia i na-prepare ami a nia slides sia sa kanu nia ba kuana tanu, ugaid upama nengka di mapasad kami sa guna, dan aden pan pamakatundug, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali, seka Ustaz, na mapakay bun na upama nengka aden pan bun pedtuan nengka muman, na mapakay bun na open pamun sa maya nia su programa ta sa mapakay a muman ka sa kanu manga upama nengka pedtuan nengka pamun. Nia ku ped a makauman sa kanu entu a bitiala na panun i kinatulad nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kangudan. Si Abu Qilabah, na napamanudtul nin i si Malik, na nadtalu nin su kinabisita nilan sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tagapudan nin su manga nguda. Sa entu a kinambisita lu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dalem a naka-20 gay. Dua timan nin 20 gay mama nin, na 20 gay bun i bagagi nin. Bali sabap sa kanu entu na nia nilan bun nailay sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitampatan a kapia na pangi endu kapia na ungaya sia sa kanu manga kangudan. Masya Allah. Taman sa guna su nauma den su timpu a miug den muli su manga nguda lu sa kanu dalpa a naganatan nilan, na magetaw den silan lu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nakaidsa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i tig nin, entain ngani, tig nin, i natabun lu sa kanu dalpa nu? Na nia nadtalu nu manga nguda na tig nin su manga taw, tig nin, community, tig nin, lu sa kanu dalpa nami i natabun. Na nia pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu manga nguda na tig nin, ganat kanu den, tig nin. Ka uli kanu lu sa kanu dalpa nu, ka tagapeda kanu lu sa kanu manga taw antu, ka pamandu nu silan sa kanu manga ukit su agama endu isampay nu sa kanilan i endaw i kasuguan. Endaw i nakapapatak sa kanu sa kanu nia ba kinadaranya nu sia sa laki sa nakadalem a naka-20 gay. Na nia ba su manga nguda a mimbisita lu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadtalu pan ni Malik i tig nin, su manga bitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, na madakel bun, tig nin, i di ku katanudan, ugaid, tig nin, na aden di ku kalipatanan. Sa nia ba, tig nin, i di ku kalipatanan a papata nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga nguda a mimbisita lu sa lekanin. Sa nia nin pidtalu na tig nin, edsambayang kanu, tig nin, ka limu-limu, tig nin, na edsambayang kanu sa endaw i kinadsambayang. Endaw i nailay nu a ukit a kinadsambayang. Serta, tig nin, u mika mauma su waktu, makauma den su waktu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aden antu, aden isa sia sa lekanu a mamagayas temawag sa bang. Nia nin maana na su kangudan na sinugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa silan i temiakap sa kanu masgit sa katawag sa bang. Ugaid na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, upama menem, tig nin, ka lu su manga matua sa lekanu, na silan i enggayn nu sa authority sa makapagimam lu sa kanu masgit antu. Nia nin maana, Ustaz, na nailay lu ba i aden relationship atawa ka aden ba sa kapedtagapedan nu manga nguda endu su manga matua. Sa aden rule u manga nguda, na aden mambu rule u manga matua. Na nia ba i nailay nu Malik, na napanudtul ni Abu Qilabah sa kanu hadis nin, Na nia ba i makamana-mana nakua na pantiali nu manga nguda a namisita lu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia ba nia nangalabit a manga nguda a namembisita na endu nia ba i manga nguda nia a da den pagalang-alang sa kinatalima nin sa Islam. Sa su timpu a manga nguda pan silan na ikaisa na si Ali. Ikadua na si Fatima. Na endu si Asma, Sumayyah, Aisyah, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, si Talha, si Zubair, na endu madakel pan i ped a manga nguda a tinemalima sa kanu agama tanu, agama Islam, sa kanu timpu nu pangulu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngin i sabap nin antu? Kagina sia kun sa Islam, na sia ba bagilain i, sia ba kailay i kabagel a palitiaya sa kanu manguda. Kagina maitu ba sa bitiala ni ustaz antu a bida bun i manguda. Ka langun taman na magaga nin. Langun taman na magaga nin. Upama ka sia sa kanjihad na mabagel i katanggung nin, mabagel i kapananggit nin, mabagel i kalakaw nin. Na tu bu ba antu bida i kanilan a palitiaya kagina bida i bagel a manguda. Na endu sia ba kailay i pidtalu a kasuti nu uyag-uyag sa kanu manguda. Kagina peludsuan nengka i ngin i lupa, na manguda nia na mana bun lupa a masebud, a matilak, apia ngin i ipamula nengka lun na maitu. Na tu bu ba antu pagalistuan i manguda, sa nia makabibit lun na su bibit u agama tanu, agama Islam. Kagina delikadu i manguda. Ka amayka di mabibit su manguda, na endaw i makauna sa lekanin na entu bun ba i unutan. Na tu bu ba antu sia ba kailay i pidtalu a nia a kasuti nu uyag-uyag. Mawalaw i manguda. Sia ka ba matun i mawalaw sa kanu manguda, ustaz? Na endu ikhlas. Na endu amayka matarbiya sa mapia, na sia nengka ba mailay i balakada a taw. Na endu mapia i pangeni, mawalaw, na endu mateges sekanin a sakripisyu. Na mailay nengka sia ba i, mailay nengka sia sa kanu manguda. Na nia ba i kamana-mana ukit na endu palas u manguda sia sa kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aden pan ped, ustaz, mapakay bun na malabit ta i manga example a kinapamalabit ta nia sa manguda sa kena timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina apia su timpu nu manga nabi a nangauna sa lekitanu, mana su timpu nu Nabi Ibrahim alaihi salam, na endu su wata nin na si Ismail, na endu su Nabi Yusuf, su Nabi Yahya, na endu su timpu nu Maryam, su ina nu Nabi Isa. Na endu nia den tidtu-tidtu sia, na su kinalabit sa kanu Ashabul Kahf. Na nia mana su manga nguda lu sa kanu taku antu a namembakwit sabap bu sa kanu pangangaleg nilan. Sabap bu sa kanu paninindeg nilan sa kanu agama Islam, kagina entu ba a manga nguda na aden datu sa kanu entu ba a timpu na, ustaz, kalipatanan ku i ngala datu antu a makamana-mana tamegesen. Sa entu na nia nin kiug na tagaken nu manga nguda su kanilan a paninindegan, kaisa-isa nu Allahu Ta'ala. Ka lu silan munut sa endaw i kiug a datu antu na entu ba i manggula. Na nia pinggula nu manga nguda, na di nilan katalima entu, na namembakwit silan. Na gatusan ragon, ugia kalipat, ustaz, i pinanggaygay nilan sia sa taku, mapakay a suportan, ustaz. Sabap lu manga pagali nami, manga lusud tian sa kanu Islam, entu ba nalabit ni Sheikh antu, ya nin makna na manga nguda antu, ya nin makna na minukit sa mapasang. Napamalabit su manga ngala nin, kaped intu sa kanu manga nguda a minukit sa bataluan sa kanu timpu bibiag pan silan. Nauna sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin makna na entu ba i nailay tanu, ya nin makna, kanu kinasakeng sa kanu manga kangudan a magidsan su kapagagama, na maitu ba sa bitiala ni Sheikh antu, nasisita su manga kangudan na kapipianan nilan su kapagagama kagina lu ba kailay sa kanilan su ikaisa na su kabagel u lawas, kabagel u tindeg, Upama ka ya gitian su kanjihad, na mabagel su kapananggit, mabagel su kalakaw, entu ba i kambidaya nin sa kanu matuwa. Sabap lu manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, entu ba linabit i ustadz antu i manga nabi, aya nin maana a tidtu a minulam sa kanu manga muda, mana su Yahya, inenggan nu Allahu Ta'ala sa ungangen sa kinadtalu nu Allahu Ta'ala, "Ya Yahya khudhil kitaba biquwwatin wa ataynahul hukma sabiyya." Ya nin maana na timpu a manguda pan, saghirus sinn, ya nin maana na manguda pan su Yahya, na inenggan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala den sa pedtalun a ungangen atawa ka adat betad sa apia nin kaaden i matuwa pan salkanin atawa ka manguda salkanin. Ya nin maana na magidsan i matuwa salkita na aden sa kanu manguda i adat betad. Tembu ka angkisan su pedtalun a manguda. Kagina endaw den i kapangangetun a taw ba nia. Tembu Islam na pinamandu nin i taw sa iganat sa wata pan na matarbiya den. Kagina mana bun tig nilan kayu. Amaingka kayu ka sakali nengka agilen i kinapikug nengka timpu a masla na di den munut. Ugaid na ya nin maana na pedtarbiyan su wata sa iganat sa wata pan, taman sa manguda pan. Kagina endaw i kagkanguda nu wata, kagkataw den mapadsanggayan nu wata sa kanu mapia endu su dikena mapia, na nan den ba ya nin maana kagkapia nu madakel a taw. Kagina kaped su manga nguda a mabagel i kalalakaw nin, mabagel i kandakwa nin, kaped silan sa kanu manga du'at, a ya nin maana na papedsampaya sa kanu katigan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala endu su sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ngin ku masih kasumpat. Uway, hello, hello. Shukran, Ustaz, sa kanu mapia antu a kina-support nengka sa kanu entu a manga bitiala tanu. Saguna na oras tanu na 5 ka minutos na mag-alas 5. Ha? Na bali mapakay aden antu na ma-discuss tanu sa paidu i role UNIP a nia sa kanu kapanuntulin sa kanu tidtu-tidtu a kalilintad endu kakapia sia sa kanu Bangsamoro. Upama nin ka ilain ta na UNIP a nia na entu ba i basis, entu ba i makamana-mana guidance na langun na nambitiala tanu ba antu a kinailay na Islam sia sa kanu manga kangudan. Kagina sia sa lekitanu a nia na nia tanu bu kambidaya sa kanu kanilan antu a natitimpuan, kanu natitimpuan nu manga nabi, na da den manga nabi sa sekitanu a nia katitimpuan, ugaid na situation, katamanan, natamanan, na makanragida bun. Kagina kanu entu ba timpu na naumis silan sa tidtu-tidtu. Na saguna ba nia mambu na su sekitanu a Bangsamoro na naumis bun, ha? Naumis bun sa tidtu-tidtu. Bali, makapayag kami sa kanu i role na UNIP a nia sa kanu nia ba a kapanuntul tanu nia sa tidtu-tidtu a kalilintad, sa pila ka minutos bu. Nia ba i sabapan nin na nia i UNIP a nia na nakapokus sekanin sa youth, sia sa youth. Kanayon na youth a nia na isa i nia a nailay tanu sa discussion tanu antu na vulnerable sekanin. Na nin maana na youth are vulnerable but are instrumental for change. Na nin maana na youth a nia na vulnerable sekanin. Na nin maana na delikado a benal sekanin. Delikado a benal i kangudan ka entu ba sa bitiala tanu antu a pengnin i makauma lun na lubas ka limunut. Kagina matilak pan a benal. Na nin maana na da pan a benal budsengin upama. Na iling-iling u saku na upama bu di kena ustadz. Na endaw den maluwag pan. Na endaw den i makauma lu ba na magidsan i mapia sa di mapia na entu ba na makadikena lun. Na tembu ba nia pagapasen tanu a benal i manga nguda a nia ka amaika nia makadikena lun, atawa ka nia makabibit lun i agama, na endu su kapia nu ukit u sekitanu, na insha Allahu Ta'ala, na entu i edtalu antu na instrumental i nia sa change. Na nin maana na mapakay nia mausal u society su pidtalu a manga kangudan, sa mambala bagel i entu ba, endu maembalin entu ba a makadtambinga sa kanu kakua sa kanu mapia a kahanda. Ikadua, na yutay buk na Bangsamoro. Ha? Nia ba i pag-asa na Bangsamoro. Labi-labi den sa struggle tanu nia a right of self determination. Kagina nia na mauget i nia a struggle. Na aden antu na su manga lukes, su manga tua, na bagiseg bun i kanilan a manga umul. Na nasisita bun na i-ready tanu, i-prepare tanu i manga kangudan a nia. Sa dikena nia mana i pag-aspire atawa ka paginakay sa maembal sekanin a paunutan. Ugaid na ipagangapa sa aden timpu a mauma. Da pagatrasan lun, Ustaz. Da pagatrasan lun. Ka ngintu mambu lu nengka pan inggay sa kani, sa ataw-ataw, inggay ka pan lu sa kuan, lu sa Bisaya atawa ka lu sa Lusud. Mapakay bun i lu sa Lusud, ugaid na manga taga-Puratan lun antu a manga Bangsamoro. Uway. Na nia ba sa maya nia i ikadua nia, ikatelu na pidtalu a nia a manga great leaders of today struggle, great leaders of today were leaders during their young ages. Nia nin mana nia ba i manga kangunutan tanu a saguna na manga nguda bun ba i nia ba paganay. Manga nguda bun ba i nia ba paganay. Na bali nia ba i sigurado na benal, na nia man ba i maembal a manga tua. Saguna ba nia manga youth. Embaluy ba i nia ba manga tua. Na nasisita na ma-prepare den su nia ba a manga kangudan. Ikapat a nia na if not resolved properly. Nia nin ba nia pedtalun, Ustaz, endu su sekitanu a pamakikineg. Na amayka di ma-solve i problema tanu ba nia ba, the problem of today will be passed on tomorrow's generations. Nia nin mana na amayka di ma-solve su problema sa saguna, na apia ngin den na lu makasangkulay sa kanu namaga antu a generations. Nia nin mana na mapakay nia ba manga nguda nia, atawa ka mapakay kena pun nia kanu pun manga nguda temundug, Ustaz. Mapakay pun temundug. Na tembu man antu nasisita na kambagelan i manga kangudan a nia, kagina sigurado den i nia responsibility a sia pakaidtug atawa ka sia makasangan sa kanilan. Bali, ngin-ngin i role sia sa kanu context nu Bangsamoro struggle? Ikadua na, ikaisa na helping prepare the Bangsamoro to face the challenge of running a government. Nia nin mana na upama nin kere nin kay timpu tanu ba nia saguna, na panun a nia i makatabang su kangudan sa kasangut nin sa hamun na kapapedtaguya nia sa gobyerno. Kapapedtaguya nia sa gobyerno. Nasisita na su manga nguda na san sekanin mabagel i support nin sa kanu kapapedtaguya sa gobyerno sa magidsan i mapia i pepawangan nin atawa ka challenge. Nia nin mana, Ustaz, aden problema na lu mailay ka lu sekanin. Uway. Ka kena aden antu a lu ka mailay amaika mapia. Uway. Problema na maitu bun. Ha? Tembu ba nia upama nin ka ilayn nengka na advocacy na manga kangudan a nia saguna, na nailay nilan i amayka di ma-extend i Bangsamoro Transition Authority a nia na aden antu na tagilid tanu, na pembagelan tanu advocacy a nia sa nasisita ma-extend sa taman sa 2025. Ma-extend sa 3 lagun. Ka asal ka makandaludaya su manga leaders tanu sa ka-prepare nilan sa foundation na gobyerno a nia, nia ba i bagapasud tanu a nia. Na nia ba i paganay a nia ba na nia ba i role a nasisita manggalbek sa context nu saguna ba nia. Ikadua na belimuden nengka i manga nguda a nia sa su bagel nilan endu su support nilan na sia sa kanu peace process endu sia sa kanu gobyerno a saguna ba nia. Ikatelu, na managing people on their high expectation in the peace process and the BARMM. Nia nin mana na manga nguda a nia ped i nia a ba-manage sa kanu manga Bangsamoro a mapulu a benal i expectations. Mapulu a benal i expectation nin sa peace process a nia endu BARMM a nia. Sa nia ku a nia, nia nami ba nia pedtalun a expectation na aden atawa ka kadakelan sa kanu manga Bangsamoro na Nia nin expectation na endaw lun i kaya nu manga leaders tanu, ustadz. Na makananam den silan sa mapia a benal a uyag-uyag. Kagina kanu paganay antu mambu, antu ba i bitiala. Anggapainu lun i gubirnu tanu a nia ka ilay nu paman ka pedsigay su uyag-uyag, pegkapia, kaawa su kamimiskini. Na nia ba i pagangapanan a manga taw a nia na ipemanis tanu i nia ba sa dikena nia saguguna i kapegkakua lun. Ka dikena nia gubirnu a nia aden prosesu nin, ustadz, sabap pedtuntayan tanu sa kanu community, aden prosesu nin i nia, aden pagukitan nin, a dikena mana ka pedtebteb sa kasila, ustadz, na endaw i katebteb ku na malas. Uway. Na nia ba i papedtuntayan tanu a nia sa manga taw sa mapakatikel silan, mimaman silan, temuntay silan sa mapia, ka endu di makibang i kapananggit u manga leaders tanu sia sa gubirnu tanu a nia saguna. Ngin i kanan intu, ustadz? Bali, ikapat a nia a rule u kangudan sa kanu nia ba a context na managing vulnerability of youth in joining radicalist group. Na nin mana na ipemanis tanu i manga nguda a nia kagina vulnerable a benal silan sa kapagigiamung nilan sa kanu radical atawa ka extremist group. Extremist group. Ikalima na reaching out peace spoilers and Christian communities. I-reach out tanu bun i manga spoilers a nia sa papedtuntayan tanu silan, na endu manga Kristiano a nia na i-reach out tanu bun silan ka papedtuntayan tanu sa kanilan i ngin ba talaga i kahanda a nia sa kanu nia a kapenggubirnu. Ikanem na ipa-push tanu i unity and solidarity a nia among Bangsamoro leaders and other stakeholders. Labi-labi den i nia ba a organization tanu a nia a League of Bangsamoro Organization. Na tidtu-tidtu a paginakay sa pidtalu a nia unity and solidarity. Ustadz, ka nia ba i tidtu-tidtu a programa nin ba i nia ba tembu ba a nia nakauma den sa labi 100 a organization i na-organize nin a nia all over the Philippines, ka asal bu ka sia mebpun sa kanu manga organization i pidtalu a nia unity and solidarity, entu pan ka itakap tanu sia sa kanu manga ped antu a manga sectors, na nia ba sa maya a nia i kahanda atawa ka role u manga kangudan sia sa kanu Bangsamoro struggle tanu. Ikapitu na helping resolve clan feuds in the Moro communities atawa ka conflict mitigation. Unified a nia na isa i nia ba makamana-mana, dikena bun guna kuana, dikena bun sa pakambayaw ta, na makamana-mana nia ba i tidtu-tidtu, makamana-mana makambayaw na Unified a nia accomplishment sa endaw den mun i kina-organize kanu 2004, na kina-settle a nia sa manga rido a nia, ustadz. Uway. Kina-settle a nia sa rido a nia, na magidsan i masela a rido, na endu manaut a rido. Na u di aku kalipat sa maya a nia, na u da ma-20 ka pamilya i na-settle tanu, ustadz. Sia sa North Cotabato, Maguindanao, na endu sia sa ped a nia a manga province, na paidu. Na ugaid na lu ba masiken sa more or less na 20 ka pamilya i na-settle tanu a rido. Then, access young Moro to educational opportunities, both within the country and abroad. Unified a nia na pag-access sa maya a nia sa educational opportunities, magidsan i sia sa dalpa na endu abroad. Saguna ba a nia na aden manga scholarship program, manga wata, sekitanu i nakapapaitu lu sa Turkey, na endu sia sa Indonesia, na saguna ba a nia, nia ba i current a nia atawa ka saguguna ba a nia scholarship, sekitanu i pag-sponsor lun atawa ka paka-manage lun. Bali nia ba i makamana-mana role u manga kangudan sia sa kanu context u Bangsamoro. Panun i kapag-empower sa youth? Panun i kapag-empower? How to empower youth? Ikaisa na cultural understanding and relativism should prevail over tribalism and regionalism. Nia nin mana na nia tanu a nia ipo-promote na ipagawa tanu pan i tribalism a nia. Tembu ba a nia Unified a nia na matun nengka i langun a tribu sia. Sa da pidtalu sia a maya seka na Maranao ka, na saka i kapegkailay nia sa leka. Da pidtalu sia, maya seka na tausug ka na saka i kapegkailay na Maguindanaon seka ka magidsan. Sia nami ba pelujuan i pidtalu a nia, kapagawa sa pidtalu a tribalism. Sa yu nin pan a nia na matun nengka si Kagan, matun nengka si Tausug, Yakan, Sama, Maguindanaon, Maranao, basta langun-langun sa 10 ka ethno-linguistic a nia, na alhamdulillah, na sia nengka matun sa yu nin pan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, kapag-strive atawa ka kapag-empower, na striving hard with patience and perseverance. Nia nin mana su kapag-inject nengka, kapag-equip nengka sa kanu kangudan, sa pidtalu a nia, kasabar endu katigkel. Nia ba i pagembalen a matala na kasabar endu katigkel. Paidu-paidu bu na di pakased a bitiala. Paidu-paidu bu na malabi-labi den sa aden a nia social media, ustaz. Aden a nia Facebook. Na paidu-paidu na sa Facebook ka. Na ipendiscourage a yu nin pan ba i nia ba sa kanu manga members nin. Sa apia anda mun i pegkalat a ginawa nin na di nin paliun sia sa social media ka kena mapia. Ikatelu na optimism and capability to survive, overcome challenges regardless of its difficulties. Nia nin mana na di kawan inam, nasisita di kawan inam. Ha? Na endu makagaga sekanin sumurvive. Makagaga sekanin sumurvive. Na yu nin pan a nia na igi-train sa kapedsurvive i nia kagina yu nin pan a nia kena kapedsukayan i manga taw sia. Ha? Benda basta silan i pedsukay sa ginawa nilan. Ha? Silan i pemboto sa ginawa nilan. Ha? Na nia ba i kena yu nin pan a nia na endu nia ba i LPO tanu a nia. Then we'll set strategic direction. Saguna ba a nia na papebplanun su manga nguda sa strategic direction. Okay? Ikalima na unity, trust and confidence between and among members and officers of organization should be enriched. Okay? Ability to establish networks focusing on advocacy and lobbying. Nia ba na kanggalbek tanu, manga gan sa maya nia i kabelu tanu sa Manila, kablabi tanu manem sa Congress, sa nasisita i extension na Bangsamoro Transition Authority a nia. Deep understanding on history and current issues confronting Bangsamoro and Muslim Ummah. Nasisita sa manga kangudan a nia, na kapakatawan nengka sa kanilan ngin ba i history. Ngin ba i problema tanu saguna, ustaz. Ngin ba i problema na Muslim Ummah, entire Ummah nia, ngin ba i problema nin saguna. Nasisita katawan ba i nia ba. Ikawalu na ability to communicate and earn sympathy and support from grassroots level. Na nia ba i penggulan tanu saguna, pag-organize tanu, pag-training tanu sa manga leadership, handling and procedure meeting, management, endu skillful presentation. Madakel i training tanu sia sa community, community means ustaz. Ka asal bu ka ma-involve su community, endu silan pakatuntay, endu silan ka-equip, endu makua tanu i kanilan a sympathy endu support sia sa grassroots level. Ikasiaw na ability to check and balance. Uway. Nasisita na kangudan a nia na mataw sekanin a check and balance. Sa nia nin mana upama nin ka aden mailay tanu a di mapakasugat, na matika tanu edtalu, ustaz. Labi-labi den sia sa manga leaders tanu a nia ku aden mailay tanu a di makasugat sia sa kanu kanilan a manga ukit, na edtalun tanu, ugaid na ipendiscourage tanu i destructive a ukit. Nia mana na destructive, aden antu a sangka edtalu sa social media. Aden antu a mapa-interview ka sa media ka edtalun nengka i pia na manga leaders. Ugaid nia mapia na constructive sekanin. Ka lu ba makaukit i check and balance antu sa constructive. Edsulat ka. Ipapait nengka lu sa kani Chief Minister. Upama nin ka aden kailay nengka a di mapia na edsulat ka lu sa kani Chief Minister. Atawa ka entain ngani i concern na opisina, na edsulat ka lu ba, ka pasabuti ka lun i aden a nia di nami kalinian a kanggua. Na ngin i maawa nin intu? Da maawa nin intu ka makatabang pan sa kanilan. Na nia ba i pidtalu a nia a check and balance sia sa kanu manga kangudan. Okay, next. Unified contributions in promoting peace and development. Nia ba i manga contribution tanu. Saguna ba nia na nia pembagana Unified a benal na organizing. Unified has operating all over the Philippines. Nia nin mana na entire Pilipinas i pag-organize-an na UNIPADA a nia. Aden saguna six regions and 37 provincial chapters, including schools and universities, a na-organize sa UNIPADA a nia. Na-organize i UNIPADA a nia sa kanu 2004. Isa i nia a peace and development advocates organization. Saguna ba nia na 35,000 i estimated members all over the Philippines. Na nia ba i contribution tanu a nia sa saguna ba nia sia sa UNIPAD. Na labit tanu bun kagina antu i rebuilding trust and true resettlement. Na pasigi ka bun a sis i slide anan, ka na-discuss tanu bun den. Na endu nia ba i na part bun ba i nia ba na community work tanu, sa langun a manga programa tanu a nia, manga project tanu a nia, na bagu tanu pengganatan, na paka-organize tanu muna sa pidtalu nian a nia a Community Security Working Group atawa ka Quick Response Team. Antu ba i petabun tanu sa community antu a pagilay kanu sustainability nu programa tanu, project tanu, na endu entu na ma-mobilize tanu bun silan sia sa kanu interest u Bangsamoro, inshallah. Bringing the gains of the peace process in the ground. Saguna na mabagel i advocacy tanu sa community base. Sa papedsabutan tanu sa kanilan i status a peace process. Papedsabutan tanu sa kanilan i gobyerno a nia part a peace process. Kagina da pan mapasad i kapembitiala a nia. Da pan mapasad i kapembitiala na gobyerno endu Moro Islamic Liberation Front ka madakel pan a benal i dait a pembitiala nian, Ustadz. Sakali pan i nia mapasad na amayka mirma den i UNIPAD a nia sa exit agreement. Kagina i UNIPAD a nia membro sekanin a third party monitoring team a nasaligan a pagilay sa implementation a peace process, u ngin i nia naka-implement den, ka amayka naka-implement den na mirma den su presidente nu UNIPAD a si Dr. Rahib L. Cunto sa exit agreement, sa nia nin mana intu na naka-implement sa mapia su peace process. Amayka nia tanu assessment lun i da maka-implement, Ustadz, na di tanu pepirma. Apia ngin i magua. Amayka nia tanu kailay lun i da maka-implement su peace process na di pepirma su UNIPAD through the leadership of Ustadz Rahib L. Cunto. Next. Educating youths and community of Islam. Nia nin mana na pedakwa tanu. Ped ba i nia ba a backbone nu UNIPAD na su kapedakwa. And the importance of peace process in addressing the Bangsamoro alternative to right of self-determination. Next. Raising leaders. Sa maya nia na madakel bun den i manga programa tanu sia sa community a ka-bridge tanu i manga leaders a nia. Sa gemanata den sa kapensitel sa manga ridu ba nia na pag-invite tanu su manga leaders. Kagina asal ka ka-establish i pidtalu a nia a confidence building, Ustadz. Kagina madakel sa kanu manga leaders i minukit sa da pamagayun silan, na asal ka makapamagayun silan, makakikilalay silan, na nia ba i manga kahanda tanu a nia. Ped a programa na UNIPAD a nia atawa ka contribution nin na networking endu community peacekeeping. Membro tanu na Bantay Ceasefire, membro tanu na Tiyakap Kalilintad, endu ped pan a peacekeeping force, kuana sekanin, civilian in nature sekanin, civilian in nature sekanin. Na masla bun i nakatabang tanu sa pidtalu, sia sa kanu labi-labi sa kanu timpu nu ceasefire, ha? Su timpu nu kapembunua pan a benal, sa masla bun i lekitanu a nakalambing sa kanu kinapakatenggaw kanu timpu. Manga rallies, advocacy, lu sa Manila. Nia ba i kailay tanu a nia manga tuadan na manga tagapeda sa National Capital Region. Katawan nami pakikineg sa maya nia su regional coordinator ami a si Brad Tamim Mahmud, endu su manga tagapeda san, mana si Brad Sajid. Nia ba i, nia sa pangunanan nia, mimbanggala sa gadun, si Brad Sajid i nia ba, endu su manga tagapeda na ilay nu den ka nia ba su timpu na kape-promote tanu atawa ka kape-fight tanu sa Bangsamoro basic law, lu sa Congress endu lu sa Senate. Na nan sa bala nia na mailay tanu i interview sa kanu saki i ka-interview nia, na nia manem ba su timpu lu sa Senate sa kanu BOL bun ba nia ba i issue tanu. Nia manem ba i tuladan na lu sa Supreme Court ba nia ba lu sa Congress. Upama ka mailay nu nia tampal i, na nia ba su kina-file tanu sa counter petition sa Philconsa sa kanu kina-petition nilan sa CAB. Kina-petition nilan sa CAB. Na mi-counter petition tanu manem mambu sa Supreme Court. Na sekitanu, nia tanu na tagapeda, na su NPC, na endu su MAP, na endu su ped pan a civil society organization. Na nia manem i sabala nia, na lu sa Senate nia, kailay tanu i nia i tuladan nia, manga tagapeda tanu sa Manila bun i nia ba, na endu anan tu senator, mana si Lito Lapid, si Pinuno. Na nia ba i kinakuana, kina-lobby tanu lu sa Congress na lu sa Senate. Consultation and dialogue. Penggalebek tanu bun i dialogue endu consultation. Labi-labi den su timpu a kapapasa sa Bangsamoro Organic Law. Ka isa tanu kimandak sa consultation regional level, taman sa island province, na kimandak tanu sa consultation, magidsan i security sectors, na endu manga political leaders, na endu community based manga organization. Next. Nia ba i nalabit tanu tu sia kagina efforts tanu sa monitoring and research kanu timpu na kapembunua pan a benal nakaukit sekanin sa Bantay Ceasefire atawa ka su Mindanao People's Caucus. Nia ba manem i current engagement tanu sabenal. Ngin i mana na maitu ba sa nalabit tanu antu, third party monitoring team, TPMT support project, na continuous bun sampay saguna i consultation tanu, pangingidsan tanu su community, na endu su manga leaders, ngin na ba i betad nin i implementation a peace process. Bali, entu ba aden kamana-mana conclusion atawa ka aden research, package tanu sa research, na ipasubmit tanu sia sa kanu manga mechanism na endu sia sa leaders tanu ka asal kapakataban sa kanilan sa kanu kapamonitor sa kanu peace process. Networking and convergence. Sia pakaukit sekanin sa League of Bangsamoro Organization and Partners. Na ped pan nia ba programa nu UNIPAD, na endu su League of Bangsamoro Organization, na networking a nia tanu. Okay. Nia ba i ped a intervention tanu sa community-based program, peace building, governance, and socio-economic development through development management nu UNIPAD. Ikaisa, na anan nia, kagina saguna ba nia na kailay tanu i importance sa pidtalu nia a governance, na nasisita na mi-intervene tanu sia ba, kagina masla i nia a makatabang tanu sa kanu kapapedtindeg sa kanu gobyerno tanu, amayka ma-organize tanu i community a nia, na endu su manga barangay local government units, na masla na makatabang tanu intu kagina ikaisa nia project tanu sia ba, na public empowerment and community engagement for good governance. Labi 10 ka barangay i nia ba, saguna ba nia sia sa Maguindanao, na targeten tanu. Ikadua nia, stabilization and socio-economic development in the BARMM. Nia tanu katagapeda manem sia ba, na Relief International, na UNIPAD, endu sa purpose na entu na nia tanu katagapeda, na Conservation Resources, CR. Isa nia international contact group, nakaambung sia sa kanu mechanism nu MILF. Then, nia manem ba i na manga labi 20 ka barangay manem ba i nia ba, ikadua nia proyekto tanu. Then, anan nia kana Save the Children, sia tanu manem sa kanu manga madrasa, na endu manga eskwela, targeting the children's, sa labi-labi den sa timpu na COVID a nia. Then, aden active tanu inter-religious atawa ka interfaith project, den kana TPMT, den anan kana Catholic Relief Services, den anan kana Unified and Taft, nia ba su panduan nu MBST, endu anan kana Initiative for International Dialogue, mana-mana preventing violent extremism, mana lekitanu a programa sia ba. Bali nia ba i manga peace building a nia, governance, and socio-economic development, sia ba kaukit sa kanu development management u UNIPAD, nia pangulu na su director atawa ka executive director u UNIPAD, a mana si Murshidin Hussein. Na nia ba i manga kuan nia. Next. Okay. Okay, next. Mana ba i kagina antu na-discuss. Okay, nia manem ba i lekitanu a engagement saguna sia sa BARMM. Ha? UNIPAD engagement to BARMM. Saguna na nakamember i UNIPAD sa Regional Awards Committee, RAC. Sia nakaukit sa kani, sia sa MILG BARMM. Ikadua engagement tanu na nakamember su UNIPAD sia sa Bangsamoro Economic and Development Council, nia ba i BEAG a nia, membro bun i LGU sia ba. Sia manem i nia sa social transformation and community development sector. Bali, alhamdulillah, nia ba sa maya nia i engagement u UNIPAD sia sa BARMM, katawan tanu i nia ba engagement na masela i makatabang sia sa kanu community, inshallah. The milestone, ngin i nauma tanu, sabap sa kanu nia ba manga intervention tanu, na anden nailay tanu a manga mapia a nauma tanu. Ikaisa na na-develop i trust and confidence. Ha? Su manga taw paganay a di pamakadsanggula na makadsanggula, kanu paganay a di pamakadtagapeda, saguna pamakadtagapeda. Ikadua na lessen hostilities, nia nin mana na nakulangan su kapembunua nu MILF endu su gobyerno. Di ta ipagamung i ped a nia grupo. Ka MILF bun endu su gobyerno na na-lessen atawa ka da den, na kuan, na-eliminate, ha? O, napedad. Then enhance coordination among CSOs and the peace process mechanism, ikabagel su kinatatagapeda. Youth and communities enlightened on the legitimate cause, okay? Then establish numerous Bangsamoro CSOs, PSOs, and NGOs alliances, okay? Then UNIPAD membership to TPMT, then presence of international mechanism, then sign several agreement, mana su PAB, mana su CAB, then PUL and BARMM, then UNIPAD membership to Regional Awards Committee, RAC, MILG BARMM, UNIPAD membership to BEAG through social reform and community development sector of BPDA. Na nia ba i manga milestone a nia, dikena nia bu naka-achieve na UNIPAD endu su LBO. Ka langun nu community, langun nu sectors na naka-benefits endu naka-achieve sa kanu nia ba milestone na, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Masiken sa maya nia na nia tanu oras na 5:20 atawa ka 5:25, 5:25. Na masiken sia ba sa maya nia na pupus su lekami, tuturan nami su langun na makikineg. Endu masiken aden sia manga rejoinder upama. Su presidente tanu a mana si Brother Hashim Mantikayan, na sia sa maya sekanin sa Zoom, na mapakay bun, Pres, upama nin ka aden san leka a manga rejoinder atawa ka leka a manga katigan, makauman, na welcome ka sa maya nia. Ka maitu bun si Ma'am Ruby Andong, via Zoom bun sekanin, Ma'am, su membro bun sekanin na LBO sia sa Campaign and Advocacy, at the same time na sekanin nia na Executive Director nu TESDA tanu saguna. Ma'am, alhamdulillah sa kanu nia amung sia via Zoom, ha? Okay. Na masiken upama ka kuan na i-open tanu i linya sa kanu presidente tanu, asal ka makaenggay sekanin sa apia paidu bu a manga katigan, makapantag sa kanu nia ba a programa. Pres? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Pagan-paganayan SecGen na taman kani ustadz na taga-Padang tanu, taga-Padang tanu sa Unipad. Na ipagkapanay nu leadership u League of Bangsamoro Organization sia pakaukit kanu programa nin na LBO Social Media Affairs, particularly kanu nia ba Naawa tanu sa nangaga. Mangeni kami sa ampun. Uway, uway, pataus ka, uway, pataus. In behalf leadership u LBO na ipag-congratulate ami sekanu sa kanu mapia nia a kinaprograma, natuntayan nu manga pagali tanu sa embala-bala a dalpa na Bangsamoro. Sa bitiala sa youth, sia sa kanu Islam, youth ya nin maitu na sekitanu manga kangudan. So, nailay ni Ustadz i kagina antu na mapayag i upama na masla i tantu i kinailay na Islam sa upama na role u sekitanu atawa ka sekanu manga kangudan sia sa Islam. So, apia di ku den baumanan intu, ugaid na in connection santu ba bitiala na SecGen nia si Ustadz Yusuf Lumambas i santu ba a manga role na mapayag a benal, so laki na na-observe based sa kanu presentation nilan i katagan a youth, particularly sa nia ba United Youth for Peace and Development, although dikena bun nia i umpungan nu manga kangudan, ugaid na nailay tanu i kausal u dalpa tanu, kausal u sekitanu na madakel a taw sa Bangsamoro, sa nailay tanu i manga matakapayan tu, manga tuaran, alhamdulillah saki na malu na-amaze aku sa kanu maitu ba accomplishment u manga kangudan. Labi-labi den sa upama na kanilan participation sia sa kanu kabangilay sa kanu kalilintad, kanu kabangilay kanu kagkapia nu inged, kagkapia nu dalpa, na matakapala benal i kanilan antu a manga participation. Dikena sia bu sa kanu kabagislam atawa ka kapenggalebek kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala, ya maitu na su mana kapedsambayang, kapedpuasa, atawa ka endaw den san, kapia sia sa kanu kapedtanding kanu inged, kapedtanding kanu dalpa, na isa i Unipad a nailay tanu, ha, i matakapala i kanilan a participation, endu su pebpa na manga organization umpama na umpungan nu manga kangudan. Nia bu lekitanu makarekomend na di bu sa leadership a Unipad a nia, banguluan nu lusud tanu sa tian, mana su presidente nilan si Dr. Rahib L. Tudtu, na di bu kadsasalinggumanan atawa ka makin pan kabagel su nia ba i kanilan upama na effort atawa ka kabanaguntaman, ha? Kapamikal sa kanu kapag-contribute sia sa kanu agama, sia sa kanu inged. Endu apia sia den sa kanu kamagingedi, mana maitu ba i manga nailay tanu antu, aden manga intervention nilan sa manga upama na manga conflict, sa manga ribu. Na di bu upama na ma-continue, endu makin guget na namban na magiseg su kanilan a kapamikal, endu maitu mambu su manga pagidsan nilan a manga youth organizations. Di tanu pamawiten ka madakel bun. Na di bu upama na dikena pegkuya-kuya, ugaid na pedtatabanga, ha? Tatabanga tanu, complementary su langun nu effort u manga kangudan, kagina endu tanu ma-sustain su gains, atawa ka su mapia a nasampay tanu, insha Allah Ta'ala. So, again, Manga kangudan a Bangsamoro, magidsan i babay endu mama, apia endaw natabu sia sa Bangsamoro Homeland, ka sia den sa, apia endaw sia sa Pilipinas a nia, endu apia pan su manga lusud tanu sa tian sia sa liu na inged, na nasisita na i-sustain tanu su nia ba maka-contribute manga kangudan, insha Allah. Lastly, na da pamun sa maya mapupus su task tanu, su galebekan tanu, makin pegkuget sa maya na namba pegkuna, ha? So, apia su da pun makasot i level nin sa upama na manguda, amaitu na da makasot i umul nin sa 18 lagun, upama ka sia sa definition na Pilipinas a nia, ka upama 17 pan atawa ka 16. I-prepare nu i ginawa nu sa mbalikan nu manguda, na nasisita kalawanan tanu, atawa ka ya nin mana na kasegan u nginganan a sampay na Unipad's saguna, u nakasampay silan sa 80%, na nasisita su sekanu pan makabalundug. Magidsan pan i upama na su manga wata mismo nu Unipad, ha? Kagina manga wata na Unipad a nia, na aden sa maya na antu pegkakanakan upama, ha? Atawa ka amaingka babay na pendadalaga, ha? Na ipa-prepare tanu i nia ba sa mas matindi pan, ha? Ya ku entu pedtalu na mas matindi pan a role. Na ikaisa na nia ba, igagram tanu sa maya, maitu ba pimbitiala ni Sheikh Yaman antu kagina, i kapebpush silan a nia, kapebpush u Unipad, isa su Unipad sa mabagel a pebpush sa pedtalun tanu antu, extension na Bangsamoro Transition Authority by 2025, su League of Bangsamoro Organization na ya nin position na taman sa 2028, ka endu madaya, ha? Ya nin mana na, ya ku entu pedtalun na endu madaya, na endu ma-ensure i su langun nu agreement a napasadan sa pageletan na gobyerno nu Pilipinas endu su Moro Islamic Liberation Front na completely, ya nin mana na bagu makapirma sa entu ba, na kamu Unipad sa kapapirma antu sa pedtalun a exit agreement, na bagu ba entu ba maaden, na langun nu napasadan, ya maitu na mimbaluy a agreement sa pageletan na MILF endu gobyerno na Pilipinas. Iganat sa framework agreement endu comprehensive agreement on Bangsamoro, taman kanu manga annexes nin, langun antu na maka-implement. Kagina galebekan tanu sa amaingka di maka-implement, na entu menem i mumbal a kasenditan. Uten a mangilay sa guligaw. Sa maya pakangguligaw kiyaman ka da maka-implement i nia, ha? Na tembu sekitanu na nia ba i kapanawag u LBO, ha? Ka ped bun su Unipad a panawag. Sa ya nin mana na maaden i extension a nia, ka di tanu galinian, ha? Tigkilan tanu pa di tanu paka-election sa upama na, what is election amaingka mbalingan su, ya nin mana, magulu a society, su community. Sabap sa aden kasenditan u entain a penggulu. Sa maya pakanggulu kiyaman ka da matautup i kuan, agreement. Ya ba bagapasen tanu nia, dikena taw i bagapasen tanu, ya nin mana na di engkawa sia sa barma nia, ha? Ugaid ya tanu bagapasen na di maawa i ma-sustain tanu i nasampay na gobyerno na Pilipinas endu su Moro Islamic Liberation Front, taman kanu Moro National Liberation Front, sa ya nin mana na malu nakadegka, ha? Apia, ya nin mana na, apia di pun sa maya ka-attain i fully a peaceful, ugaid a masela bun a lipiguangan nin, ha? Ya ba galinian antu na taman sa totally maawa. Na ya kinailay nu LBO, taman kanu manga member organizations, manga more than 100 organizations. Na di benal maawa completely. Nia tabia na totally na maka-implement su agreement, ya nin mana na pageletan na gobyerno Pilipinas endu su Moro Islamic Liberation Front. Na ya tanu kinailay lun, sa amaingka di maka-extend, sa nia ba, ya nin pinakaidu-idu na 2025, ha? Maximum na 2028 para safe. Na malu mawatan i ya nin mana kailay tanu sa ka-sustain, ha? Ku nia ba nasampay tanu nia mapia, nasampay nu gobyerno Pilipinas, nasampay nu MILF, nasampay nu sekitanu a madakel a taw. Na vulnerable su kangudan sa pedtalun ba nia, ipegkagilek tanu maya violent extremism, amaingka di ba entu masampay. So, alhamdulillah, manga suled ami sa Unipad, di bu u madakel i nakasabut, nakatuntay kanu nia ba naka-share kanu manga kangudan. Ka endu mas mabagel pan i kapanangitian kanu pamakatundug a manga challenges, pamakatundug a ya nin mana manga situations, insha Allah ta'ala. Start pamun i nia, mas madakel pan i manga timpu, ma-meet kanu na LBO, ma-meet kanu madakel a taw, kanu nia ba a lecture, ha? Makapantag kanu role atawa makapantag kanu kangudan sia sa kanu agama Islam. Congratulations. Mabruk sa kanu langun san, taman kanu manga technical staff san sa studio, na balasan kanu nu Allahu Ta'ala kanu sakripisyo nu. sa kanu kabagapas tanu sa kanu kapedsinabutay kanu madakel. Again, of course, su mga officers, bagu ku kalipatanan. So, mga officers and members u League of Bangsamoro Organization, pakailay sa saguna, sukur kanu di pedtaman a suporta nu sa kanu nganin-nganin a kapagitung u LBO a enggalebeken tanu, a maka-contribute tanu sia sa kanu gobyerno tanu saguna, masustain nin su nasapin nin. Sia ku bu ayaten, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.